La separación del ser humano de Dios Die Trennung des Menschen von Gott siempre ha traído consecuencias negativas. hat immer negative Konsequenzen gebracht. Dios es vida. Gottes Leben. Cuando nos alejamos de Dios, Wenn wir uns von Gott entfernen, experimentamos muerte. dann erfahren wir den Tod. Dios es luz. Gott ist Licht. Cuando nos alejamos de Dios, Wenn wir uns von Gott entfernen, experimentamos la oscuridad. dann erfahren wir die Dunkelheit. Dios es amor. Gott ist Liebe. Cuando nos alejamos de Wenn Él, wir von ihn entfernen, experimentamos cualquier otra cosa excepto el amor. dann erfahren wir alles andere außer die Liebe. Egoísmo, Egoismus, odio, Hass, soledad, Einsamkeit, tristeza, Trauer, fracaso. Versagen. Y eso fue lo que sucedió en la historia. Und das ist das, was in der Geschichte passiert ist. Y como todo el ser humano se había alejado de Dios y hacía lo que quería y las cosas iban de mal en peor, Und da der Mensch sich von Gott entfernt hatte und die Dinge von schlecht zu schlechter wurden, Dios llamó a un hombre del cual hizo todo un pueblo que anunciara su nombre. da hat Gott ein Volk geschaffen, das seinen Namen verkündet. Y de ese hombre Dios hizo el pueblo de Israel. Er hat einen Mann auserwählt und aus diesem Mann hat er das Volk Israel gemacht. Un pueblo que glorificara a Dios. Ein Volk, was Gott verherrlichen sollte. Pero este pueblo estaba hecho de seres humanos Aber dieses Volk war aus Menschen gemacht. y pecadores igual que Adán Sünder, genau wie Adam. y que todos los seres humanos que habían vivido hasta ese tiempo. Und so waren die Menschen alle, die zu dieser Zeit gelebt haben. Es waren alle Sünder. Así que vino el mismo problema que antes. Er hat das gleiche Problem wie früher gesehen. El pueblo se separó de Dios, Das Volk hatte sich von Gott entfernt. dejó de escuchar los consejos de Dios, Sie haben aufgehört, auf die Gebote Gottes zu hören. dejó de buscar a Dios. Sie haben aufgehört, Gott zu suchen. Como consecuencia, Und als Konsequenz terminaron como esclavos sind sie als Sklaven geendet en Egipto. in Ägypten. Pero Dios, Aber Gott, en su infinita in misericordia, seiner großen Barmherzigkeit, envió a un hombre para liberarlos de la cautividad. hat einen Mann gesendet, der sie aus der Gefangenschaft herausholen sollte. Y Dios hizo todo lo que él tenía que hacer para sacarlos de la esclavitud y llevarlos a la tierra prometida. Und Gott hat alles getan, um sie aus der Sklaverei herauszuholen, um sie in das gelobte Land zu bringen. Y aunque eran esclavos, Und obwohl sie Sklaven waren, el Salmo 105, versículo 37, da sagt der Psalm 105, Vers 37, nos dice que sacó a los israelitas cargados de oro y plata y no hubo entre sus tribus nadie que tropezara. dort lesen wir, aber Israel ließ er ausziehen mit Silber und Gold und es war kein Straucheln da unter ihren Stämmen. Y en una versión antigua dice que no hubo entre ellos ninguno enfermo. Und in einer anderen Version lesen wir auch, dass es unter ihnen keinen Kranken gab. Ninguno enfermo. Es gab keinen Kranken. Había gente anciana y gente joven, niños. Es gab ältere Menschen, es gab jüngere Menschen, es gab Kinder. Y cuando vemos una película del Éxodo, Und wenn wir einen Film über den Exodus sehen, über den Auszug aus Ägypten heraus, vemos unos viejitos encorvados con bastones. da sehen wir auch ältere Menschen, die ein bisschen gekrümmt gehen mit ihren Pero la Gehstöcken. verdad es que su palabra nos dice otra cosa. Aber die Wahrheit ist, sein Wort sagt uns etwas anderes. Ninguno de ellos salió débil o enfermo. Keiner von ihnen ist schwach oder krank herausgezogen. ¿Qué fue lo que hizo el Señor? Was hat der Herr getan? ¿Y qué tiene que ver con nosotros hoy? Und was hat das heute mit uns zu tun? Pues hoy hablaremos de Heute werden wir sprechen über sanidad en su mesa. Heilung an seinem Tisch. Sanidad en su mesa. Heilung, Gesundheit an seinem Tisch. Aleluya. Halleluja. ¿Qué fue lo que Dios hizo? Was hat Gott getan? Dios les dijo, Gott sagte zu la ihm, noche antes de salir, die Nacht bevor ihr hinausgeht, sacrifiquen a un cordero, schlachtet ein Lamm, preparen la cena bereitet das Abendmahl y vor cómanlo. und esst es. Y la sangre pónganlo en el dintel el umbral de la puerta. Und das Blut nehmt es und beschmiert es an die Türpfosten. Y así lo hicieron los israelitas que escucharon la voz de Dios. Und so haben es die Israeliten getan, die auf die Stimme Gottes gehört haben. Los que le creyeron a Dios Die Gott geglaubt haben, hicieron lo que él dijo. haben das getan, was er sagte. Y la Biblia habla de una obediencia Und die Bibel spricht von einem Gehorsam, que es una obediencia
a la fe o de la fe. Und es ist ein Gehorsam des Glaubens oder zu dem Glauben. La razón por la cual obedecemos Und der Grund, weshalb wir gehorchen, no es por miedo, ist nicht aus Angst heraus, sino por fe. sondern wegen Glaube. Porque creemos que siendo Dios bueno, lo que dice es bueno y lo que hará es Und bueno. wir glauben, dass Gott gut ist und das, was er sagt, gut ist und das, was er tut, ist gut. Y cuando nosotros hacemos lo que Él dice que es bueno, Und wenn wir das tun, was er sagt, was gut ist, también experimentamos esa bondad. dann erfahren wir auch diese Güte. Aleluya. Aleluya. Entonces su pueblo, Sein Volk, que puso una vez más su fe en Dios, was noch einmal seinen Glauben in Gott gesetzt hizo hat, exactamente lo que Dios les dijo. hat genau das getan, was Gott ihnen sagte. Y lo importante ahora es que la sangre los protegió de la muerte. Und das Wichtige ist, dass das Blut sie vor dem Tod beschützt hatte. La muerte pasó de largo esa noche y no llegó a sus Der casas. Tod ist an ihnen vorbeigezogen und ist nicht in ihre Häuser eingedrungen. Pero Dios les había dicho, coman esa carne de ese cordero Aber Gott sagte, esst das Fleisch von diesem Lamm y cómansela toda. und esst es ganz. Y es por eso Und deswegen, que la Biblia nos dice que cuando Dios los sacó no había enfermos ni débiles entre ellos. deswegen sagt die Bibel, dass als sie dann ausgezogen sind, gab es keinen Kranken unter ihnen. La comida que Dios les dio, Das Essen, welches Gott ihnen gab, la comida que ellos hicieron de acuerdo a la dirección o la guía que Dios les dio, das Essen, was sie so zubereitet haben, wie Gott es ihnen gesagt hatte, fue lo que les dio fuerza y energía para el viaje. das war das, was ihnen Kraft und Energie gab für ihre Reise. Aleluya. Halleluja. Hay sanidad en su mesa. Es gibt Heilung an seinem Tisch. La comida de Dios fortalece. Das Essen Gottes stärkt. Una vez cuando el profeta Elías estaba cansado y deprimido Als der Prophet Elia einmal müde war und deprimiert war y se escondió por ahí en un monte, und er hat sich auf einem Gipfel versteckt, Dios le envió a cuervos que le llevaran comida al profeta da hat der Herr ihm Raben geschickt, die ihm Essen brachten. y le dijo, come Und er sagte, iss, para que puedas seguir tu camino. damit du deinen Weg weiter beschreiten kannst. Así que la comida fortaleció al profeta, Das Essen hat den Propheten gestärkt, que aún no había terminado con el plan que Dios tenía para su vida. der noch nicht fertig war. Also er war noch nicht fertig mit seinem Leben, mit seinem Plan. Y Elías estaba desanimado, Und Elia war entmutigt. pero Dios le dio comida para que él pudiera concluir el ministerio que le había dado. Aber Gott gab ihm Essen, damit er den Dienst fortführen kann, den Gott ihm gab. En 1 de Pedro capítulo 2, versículo 24, In 1. Petrus Kapitel 2, Vers 24, leemos que Jesús mismo da lesen wir, dass Jesus selbst en su cuerpo llevó al madero nuestros pecados para que muramos al pecado y vivamos para la justicia. Por sus heridas ustedes han sido sanados. Dort lesen wir, er hat unsere Sünden selbst an seinem Leib getragen auf dem Holz, damit wir, den Sünden gestorben, der Gerechtigkeit leben mögen. Durch seine Wunden seid ihr heil geworden. Aquí en esta carta Pedro está refiriéndose a lo que había sido escrito por el profeta Isaías. Hier in seinem Brief schreibt Petrus über das, was der Prophet Jesaja gesagt hatte. En Isaías capítulo 53, In Jesaja Kapitel 53, el profeta empezó a hablar del sacrificio que Jesús haría. da hat der Prophet über das Opfer gesprochen, welches Jesus später tun würde. Porque así como Dios envió a Moisés a libertar al pueblo de Israel de la esclavitud en Egipto, Weil so wie Gott Mose erhoben hatte, um das Volk Israel aus der ägyptischen Sklaverei zu bringen, Dios enviaría a su propio Hijo para sacar a toda la humanidad de la esclavitud de Satanás y del pecado. da würde Gott seinen eigenen Sohn erheben, um die ganze Menschheit aus der Sklaverei der Sünde zu bringen. Veamos lo que dice Isaías 53, Lass uns Jesaja 53 anschauen, versículo 4 en adelante. von Vers 4 an. Dice, ciertamente Él cargó con nuestras enfermedades y soportó nuestros dolores, pero nosotros le consideramos herido, golpeado por Dios y humillado. Fürwahr, er hat unsere Krankheit getragen und unsere Schmerzen auf sich geladen. Wir aber hielten ihn für bestraft, von Gott geschlagen und niedergebeugt. Él fue traspasado por nuestras rebeliones y molido por nuestras iniquidades. Sobre Él recayó el castigo
precio de nuestra paz y gracias a sus heridas fuimos sanados. Doch er wurde um unserer Übertretung willen durchbohrt, wegen unserer Missetaten zerschlagen. Die Strafe lag auf ihm, damit wir Frieden hätten, und durch seine Wunden sind wir geheilt worden. Todos andábamos perdidos como ovejas, cada uno seguía su propio camino, pero el Señor hizo recaer sobre él la iniquidad de todos nosotros. Wir alle gingen verloren, aber er ist für unsere Missetat gestorben. ¿Podemos entender esto? Können wir das verstehen? Éramos nosotros, los seres humanos, los que habían pecado, los que se habían alejado de Dios. Wir, die Menschen, hatten gesündigt. Wir hatten uns von Gott entfernt. Es por eso que nosotros teníamos que experimentar el castigo de Dios Deshalb hätten wir die Strafe Gottes y la erleben müssen ira del Dios Santo. und den Zorn des heiligen Gottes. Y también tendríamos que experimentar en nosotros mismos la maldición que venía con la rebelión en contra de Dios. Und wir hätten auch mit dem Fluch leben müssen, der mit dem Zorn Gottes gekommen wäre. Parte de esa maldición es la enfermedad. Teil von diesem Fluch ist die Krankheit. Parte de esa maldición es el envejecimiento. Teil von diesem Fluch ist das Altern. Y al final, Und am Ende la muerte. der Tod. Dios no había hecho ser el humano para que muriera. Gott hat den Menschen nicht geschaffen, damit er stirbt. La muerte vino con el pecado. Der Tod kam mit der La Sünde. enfermedad vino con el Die pecado. Krankheit kam mit der Sünde. Los problemas interpersonales de relaciones vino con el pecado. Zwischenmenschliche Probleme, Beziehungsprobleme, das kam mit der Sünde. El fracaso vino con el Das pecado. Versagen kam mit der Sünde. Y todo lo que vemos hoy, Und alles, was wir heute sehen, las guerras, die Kriege, el hambre, den Hunger, las die catástrofes, Katastrophen, los virus die Viren da y el draußen virus que estamos teniendo en este momento en nuestro mundo, und den Virus, den wir jetzt momentan in unserer Welt haben, todo vino como consecuencia al pecado. alles kam aus Konsequenz, wegen der Sünde. Así que Dios no quería que muriéramos de nuestros pecados porque nos ama. Gott wollte nicht, dass wir in unseren Sünden sterben, weil er uns liebt. Y Él encontró esta Und solución, er hat diese Lösung gefunden. enviar a su Hijo Er sandte seinen Sohn, para que su Hijo, siendo puro y limpio, damit sein Sohn, der gerecht und rein war, no tuviera que sufrir por sus propios pecados dass er nicht wegen seinen eigenen Sünden leiden musste, porque no los tenía. weil er sie nicht hatte. Así que Él podía Also er konnte tomar el lugar del ser humano. den Platz des Menschen einnehmen. Era el único Er war der Einzige, que podía tomar tu lugar y el mío. der deinen Platz einnehmen konnte und meinen Platz Y einnehmen eso fue konnte. lo que Jesús hizo. Und das war das, was Jesus tat. Él se entregó. Er hat sich Por eso que hingegeben. leímos recién en Isaías Haben wir in Jesaja gelesen, que Él murió por nuestros pecados. dass er für unsere Sünde starb. Pero viste que al principio dice que Él no solamente murió por nuestros pecados, Also am Anfang steht nicht nur, er ist für unsere Sünden gestorben, dice que Él cargó nuestras enfermedades y sufrió nuestros dolores. sondern er hat unsere Krankheit getragen und hat unsere Schmerzen erlitten. Así que en la cruz de Cristo Das bedeutet am Kreuz von y en su Christus sacrificio, und in seinem Opfer. Dios estaba cumpliendo lo que había profetizado hace mucho tiempo, Da erfüllte Gott das, was schon seit langer Zeit prophezeit war. la sanidad. Die Heilung. Y aunque los judíos tenían esta escritura, no reconocieron a Jesucristo. Und obwohl die Juden diese Schriftsteller hatten, sie haben den Christus nicht erkannt. Es por eso que Pedro, siendo judío, Deshalb Petrus als Jude, escribe esta carta deshalb schrieb er diesen Brief y dice que Jesús hizo este sacrificio und er sagte, Jesus hat dieses Opfer getan. por dos razones. Aus zwei Gründen. Murió Er starb, para que nosotros muramos al pecado damit wir der Sünde sterben y para que podamos vivir para la justicia. und damit wir für die Gerechtigkeit leben dürfen. Eso es lo primero. Das ist das Erste. Que ya no fuéramos juzgados por nuestro propio pecado, sino que Dios nos pudiera declarar justos. Dass wir nicht mehr verurteilt werden wegen unserer Sünde, sondern dass wir als gerecht erklärt werden. Esa es la sanidad espiritual. Das ist die geistliche Heilung. Dije, hay sanidad en su mesa, Ich habe gesagt, es gibt Heilung an seinem Tisch. pero la sanidad que Dios tiene Aber die Heilung, die Gott hat, es completa ist komplett. en espíritu, In Geist, alma y cuerpo. Körper und Seele. Y en la mesa del Señor Und an dem Tisch des Herrn hay sanidad gibt es Heilung del espíritu, del alma für den y del Geist, cuerpo. für die Seele und für den Körper. Así que cuando Jesús cargó
con nuestro pecado, eso nos trajo sanidad espiritual. Das heißt, als Jesus unsere Sachen auf sich geladen hatte, brachte das geistliche Heilung. Porque la Biblia dice que estábamos muertos en nuestros pecados. Weil die Bibel sagt, wir waren tot in unseren Sünden. Así que ahora Also jetzt podemos tener vida espiritual, können wir geistliches Leben los haben, que estábamos muertos espiritualmente. wo wir früher geistlich tot waren. Porque cuando Adán y Eva pecaron, Weil als Adam und Eva gesündigt hatten, comenzó la muerte. da fing der Tod an. Dios les había dicho, si comen de este árbol de la ciencia o el conocimiento del bien y del mal, van a morir. Gott sagte, wenn ihr von diesem Baum der Erkenntnis esst, des Guten und Bösen, da werdet ihr sterben. Ahora, ¿murieron físicamente? No. Sind sie physisch gestorben? Nein. Murieron espiritualmente. Sie sind geistlich Pero gestorben. al mismo tiempo, Aber el gleichzeitig cuerpo empezó a morir. fing der Körper auch an zu sterben. Es por eso que cuando un ser humano nace, un bebé nace, Deshalb, wenn ein Kind geboren wird, wenn ein Baby geboren wird, empieza a crecer y a desarrollarse. da fängt es an zu wachsen und sich zu entwickeln. Pero al mismo tiempo Aber gleichzeitig se va encaminando hacia la muerte. geht er auch Richtung zum Tod. Ese es el destino de todo ser humano que nace, Das ist die Bestimmung von jedem Menschen, der geboren wird. la muerte. Der Tod. La separación del cuerpo y del alma y del espíritu. Die Trennung zwischen Körper, Seele und Geist. Así que todos Das heißt, alle, tendremos que morir algún día, wir alle müssen eines Tages a sterben. menos que Jesús venga a buscarnos Es antes. sei denn, Jesus kommt und holt uns eher. Y esa es nuestra esperanza. Und das ist unsere Hoffnung. Pero en ese momento, Aber en el diesem momento en que pecaron, in dem Moment, wo sie gesündigt hatten, murieron espiritualmente sind sie geistlich y gestorben empezaron a morir und sie físicamente fingen auch an, physisch zu sterben. y al mismo tiempo se enfermaron en el alma. Und gleichzeitig wurden sie krank in ihrer Seele. ¿Qué es lo primero que vemos que sucede después de eso? Das Erste, was wir sehen, was danach passiert, Uno de sus hijos mata a su propio hermano. was direkt danach passierte, ist, einer seiner Söhne tötete seinen Bruder. Problemas emocionales, Emotionale Probleme, psicológicos, psychologische Probleme, sociales, soziale de todo Probleme, tipo, jede Art. vinieron Das ahí. kam. Pero hay sanidad en la mesa del Aber es Señor. gibt Heilung am Tisch des Herrn. Aleluya. Halleluja. En Gálatas capítulo 3, In Galater Kapitel 3, versículos 13 y 14, Vers 13 und 14, leemos lo siguiente. da lesen wir Folgendes. Dice, Cristo nos rescató de la maldición de la ley al hacerse maldición por nosotros, pues está escrito, maldito todo el que es colgado de un madero. Dort lesen wir, Christus hat uns losgekauft von dem Fluch des Gesetzes, indem er ein Fluch wurde, um unseretwillen, denn es steht geschrieben, verflucht ist jeder, der am Holz hängt. Si quieres leer alguna de las maldiciones, puedes leer Deuteronomio capítulo 28. Wenn du die Flüche sehen möchtest, die stehen in 5. Mose 28. Y bueno, la mayoría de nosotros conoce las bendiciones de Deuteronomio 28. Und die meisten von uns kennen den Segen von 5. Mose 28. ¿Cierto? Bendecido al salir y al entrar, Gesegnet beim Reingehen und en Rausgehen, la ciudad y en el campo. in der Stadt und auf dem Feld. Bendecido será tu canasto y tu mesa de amasar. Gesegnet sei dein Haus und dein Korb. ¿Cierto? Todos conocemos esas Wir alle bendiciones. kennen diese Segensprüche. Serás cabeza y no cola. Du wirst das Haupt sein und nicht der Schwanz. Estarás por encima y no Du debajo. wirst oben sein und nicht drunter. Pero justo en ese mismo capítulo encontramos las maldiciones que son muchas más. Aber wir sehen da auch viele Flüche und diese Flüche sind viel mehr. Pero Cristo nos redimió Aber Christus hat uns erlöst de la maldición de la ley. von dem Fluch des Gesetzes. Aleluya. Halleluja. La ley la había dado Dios por medio de Moisés. Das Gesetz hatte Gott gegeben durch Mose. Y la ley es buena. Und das Gesetz ist gut. El problema era el ser humano que tenía que cumplir esa ley y no lo hacía. Das Problem war der Mensch, der das Gesetz erfüllen musste, aber er hat es nicht getan. De hecho, sucede hoy en día. El ser humano tiene problemas para cumplir la ley. Selbst heute hat der Mensch Schwierigkeiten damit, das Gesetz zu halten. Así que lo que Dios dio para bien se convirtió en mal y en maldición para el ser Also humano. was Gott als Gutes gegeben hatte, das wurde schlecht für sie und zu einem Fluch für sie. Y en el versículo siguiente Und in dem nächsten Vers, dice esto sucedió para que por medio de Cristo Jesús la bendición prometida a Abraham
llegara a las naciones y para que por la fe recibiéramos el Espíritu según la promesa. Dort lesen wir, damit der Segen Abrahams zu den Heiden komme in Christus Jesus, damit wir durch den Glauben den Geist empfingen, der verheißen worden war. ¿Quién fue el hombre a quien Dios llamó para hacer una nación que lo glorificara? Wer war der Mensch, den Gott gerufen hatte, damit diese eine Nation ihn verherrlicht? Abraham, Das war Abraham. al que le cambió el nombre y le puso Abraham. Abraham hieß früher Abram, aber Gott veränderte seinen Namen zu Abraham. Y Dios bendijo a Abraham, Und Gott segnete Abraham, a él y a sus descendientes. ihn und seine Nachkommenschaft. ¿Se acuerdan que dijo, y tus descendientes serán como la arena del mar, que no se pueden contar, y las estrellas del cielo, que no se pueden contar? Erinnert ihr euch an die Prophetie, die sagte, und deine Nachkommenschaft wird so groß sein wie die Zahl des Sandes am Meer und man kann sie nicht mal zählen. Y Dios le prometió bendiciones de todo tipo. Und Gott versprach jeden Segen. De hecho, las bendiciones en ese tiempo eran todas físicas y Und materiales. der Segen damals, das waren alles physische und materielle Dinge. Ahora nosotros conocemos bendición espiritual y bendición material también. Und wir kennen auch geistlichen Segen und materiellen Segen. Pero en Cristo Jesús, la bendición que Dios le prometió a Abraham llega a nosotros. Aber durch Christus Jesus kommt der Segen, der Abraham versprochen war, auch zu uns. ¿Pero a quiénes? Aber zu wem? Solo aquellos que han recibido su espíritu. Nur denen, die seinen Geist empfingen. No todo ser humano tiene la bendición de Dios. Nicht jeder Mensch hat den Segen Gottes. Todo ser humano tiene el amor de Dios Jeder Mensch hat die Liebe Gottes y la gracia de und die Dios Gnade Gottes y la fe que Dios les ha dado. und den Glauben, den Gott ihnen gegeben hat. Pero no todo ser humano tiene la bendición completa de Dios, Aber nicht jeder hat den kompletten Segen Gottes, porque no tienen a su espíritu. weil sie nicht seinen Geist haben. Y mientras no tengan al Espíritu de Dios, están muertos espiritualmente. Und solange sie nicht den Geist Gottes haben, sind sie geistlich tot. Pero cuando recibimos a Jesucristo como nuestro Señor y Salvador, Aber wenn wir Jesus Christus empfangen als unseren Herrn und Erretter, Dios nos da su Espíritu Santo, gibt uns Gott seinen Heiligen Geist. que viene a vivir en Und nosotros. kommt, in uns zu leben. ¿Qué hace el Espíritu Santo? Was tut der Heilige Geist? Nos da vida espiritual Gibt uns geistliches Leben. a los que estábamos muertos. Denen, die tot gewesen waren. ¿Estamos entendiendo eso? Verstehen wir das? Así que hay sanidad espiritual en Jesús. Also es gibt geistliche Heilung in Christus Jesus. Cuando lo recibimos a Él, recibimos el espíritu de vida que nos hace vivos Wenn wir espiritualmente. ihn empfangen, dann empfangen wir den Geist des Lebens, der uns geistig lebendig macht. Y junto con el Hijo, Und zusammen mit dem Sohn, junto con el Espíritu Santo, zusammen mit dem Heiligen el Geist, Señor nos da todas las otras bendiciones que le había prometido a Abraham. gibt uns der Herr jeden anderen Segen, den er auch Abraham versprochen hat. ¡Aleluya! Halleluja. Si tienes a Cristo, Wenn du Christus hast, tienes al Espíritu, hast du den Geist, tienes al Padre du hast den Vater y tienes toda su bendición. und du hast den ganzen Segen. Aleluya, Halleluja. aleluya, Halleluja. Gloria al Señor, Ehre sei dem gloria Herrn. al Señor, Ehre sei dem Herrn. aleluya. Halleluja. Así que si volvemos a Primera de Pedro, Wenn wir zurückgehen zu 1. Petrus, capítulo 2, Kapitel versículo 2. 24, Vers 24, encontramos estas dos cosas. da finden wir zwei Dinge. Yo hablaba de que en Isaías el sacrificio de Jesús fue, por una parte, por nuestros pecados, Wir haben gerade gesagt in Jesaja, dass das Opfer von Jesus für unsere Sünde gewesen ist. así que por su sangre, Also durch sein Blut, la sangre que él derramó en la cruz, das Blut, welches er am Kreuz vergossen hatte. recibimos vida, Dadurch empfangen wir Leben, perdón, Vergebung, justicia Gerechtigkeit, y vida eterna ewiges Leben y una relación con Dios. und eine Beziehung zu Porque Gott. la sangre abrió el camino y la puerta para encontrarnos con Dios. Weil das Blut den Weg geöffnet hat und die Tür, um Gott zu finden. Pero el cuerpo de Jesús Aber der Körper von Jesus, fue maltratado, er wurde misshandelt, torturado, gequält, lacerado con azotes. ausgepeitscht. Y él entregó su cuerpo. Und er übergab seinen Körper. ¿Para qué? Wofür? Si su sangre Wenn sein Blut nos limpia de todo Wenn pecado sein Blut uns von jeder Sünde y reinwäscht nos da vida eterna und uns ewiges Leben y nos gibt reconcilia con und Dios, uns mit Gott versöhnt, ¿por qué Jesús tenía que sufrir tanto en su cuerpo? warum musste Jesus dann in seinem Körper so viel leiden? Porque por sus heridas Weil durch seine Wunden ustedes son sanados. seid ihr geheilt.
De hecho, Deswegen, en el original, im en Originellen, este versículo, in dieser Schriftstelle, los que tienen la versión más antigua, die ältere Version haben, dice, por su herida ustedes fueron da lesen sanados. wir, durch seine Wunde seid ihr geheilt. En singular. Das ist Einzahl. Porque su cuerpo se convirtió en una herida de la cabeza a los Weil sein pies. Körper zu einer großen Wunde wurde, von Kopf bis Fuß. Y dice, por esa herida, Und deshalb steht da, durch seine Wunde, por ese dolor que tuvo en el cuerpo, durch diese Wunde, durch diesen Schmerz, den er in seinem Körper hatte, ustedes son sanados. seid ihr geheilt. ¿Qué parte de ustedes? Welcher Teil von euch? No el espíritu, Nicht der Geist. no el espíritu. Nicht der Geist. Porque por la sangre de Jesús Weil durch das Blut von Jesus recibimos vida espiritual, empfangen wir geistliches Leben. pero por su cuerpo, Aber durch seinen Körper, por las heridas durch die Wunden en su cuerpo, in seinem Körper, por sus llagas, durch seine, por esa herida, für diese Verletzung, somos sanados dadurch sind wir geheilt. físicamente Physisch y emocionalmente und emotional en el alma. in der Seele. Hay sanidad Es gibt Heilung en la mesa an dem Tisch del Señor. des Herrn. Aleluya. Halleluja. Y en los evangelios encontramos que Jesús antes de morir reunió a sus discípulos y cenó con ellos. Und in den Evangelien sehen wir, dass Jesus sich nach seinem Tod mit seinen Jüngern versammelt hatte und ¿Se mit ihnen acuerdan? gegessen hat. Lo que Erinnert ihr euch? llamamos la última cena. Bevor er starb, man nannte das das letzte Abendmahl. Hay una pintura muy famosa llamada La Última Cena. Und es gibt auch ein sehr berühmtes Gemälde, das letzte ¿Lo Abendmahl. han visto? Habt ihr das schon mal ¿La gesehen? han visto? La Última Cena, Das muy, muy, letzte muy Abendmahl. conocida. Sehr, sehr bekannt. Y es ahí donde Jesús parte el pan Und y da- se los da para que coman. Da bricht Jesus das Brot und er verteilt es, damit alle davon essen. Él dice, esto es mi cuerpo. Und er sagt, das ist mein Körper. Estaba anunciando Er kündigte an, lo que él haría, was er tun würde. su obra completa. Sein komplettes Werk. También les dio la copa y le dijo, beban, esta es mi sangre del nuevo pacto. Er gab ihnen auch den Kelch und sagte, dies ist der neue Bund in meinem Blut. ¿Se acuerdan? Erinnert ihr euch? Y encontramos esa descripción en los Und wir evangelios. finden diese Beschreibung in den Evangelien. Pero cuando Pablo recibe esta revelación en 1 Corintios 11, Aber als Paulus diese Offenbarung empfängt in 1. Korinther 11, él también dice lo que sucedió esa noche, aunque él no estaba ahí. der erzählte auch von dem, was in der Nacht passierte, obwohl er nicht da gewesen ist. Pablo no era uno de los discípulos de Jesús. Paulus war nicht einer der Jünger von Jesus. Pablo era perseguidor Paulus war ein Verfolger de los cristianos, von den Christen, de los discípulos de von den Jesús. Jüngern Jesu. Sí, Pablo no estaba ahí esa noche. Also Paulus war nicht da in dieser Nacht. Incluso después que Jesús murió, resucitó, ascendió a los cielos Selbst nachdem Jesus wieder auferstanden ist und wieder in den Himmel aufgestiegen ist. y los discípulos empezaron a predicar la resurrección de Jesús Und die en todos und lados, die Jünger fingen an, die Auferstehung von Jesu an jedem Ort zu predigen. Pablo era el perseguidor número uno de esos Da war cristianos. Paulus der Verfolger Nummer 1 von diesen Christen. Cuando Esteban, uno de los seguidores de Jesús, fue apedreado por el Evangelio, Als Stephanus, einer der Apostel, gesteinigt wurde, Pablo estaba ahí war Paulus dort. mirando. Und er schaute zu. Su nombre en ese tiempo era Saulo. Sein Name zu dieser Zeit war Saulus. Y después de eso, Und danach él recibió cartas de autorización para ir a perseguir a la iglesia en otros lugares. da hat er die Autorität bekommen, alle Gemeinden ausfindig zu machen und zu verfolgen. Pero cuando Dios lo llamó, Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? Aber als Gott zu ihm rief und sagte, Saulus, Saulus, warum verfolgst du mich? Jesús cambió su vida. Da hat Jesus sein Leben verändert. ¿Cómo? Wie? Porque Pablo recibió al Espíritu de Dios Weil Paulus den Geist Gottes empfing, cuando él puso su fe en als er Jesucristo. seinen Glauben in Jesus Christus setzte. Y el Espíritu Santo dentro de Pablo Und der Heilige Geist in Paulus le dio revelación de lo que Pablo no había conocido. gab ihm Offenbarung von dem, was er nicht kannte. Así que en 1 Corintios 11, Pablo le explica a la iglesia en Corinto Also in 1. Korinther 11, da erklärt er der Gemeinde in Korinth, lo que es la cena del Señor. was das Abendmahl
des Herrn ist. y los corrige. Und er korrigiert sie. Porque los primeros cristianos, Weil die ersten Christen, los primeros die creyentes, ersten Glaubenden, los que tenían fe en die Jesús, Glauben in Jesus hatten, se reunían regularmente sie versammelten sich en sus regelmäßig casas bei sich zu Hause y partían el pan, dice la Biblia, und sie haben von dem Brot gegessen. Sie haben es geteilt. constantemente, Konstant. diariamente. Täglich sogar. No como nosotros que lo hacemos, partimos aquí el pan una vez al mes. Nicht so wie wir haben das Abendmahl einmal im Monat oder so. Ellos se reunían y partían el pan cada vez. Sie haben sich versammelt und das Brot jedes Mal geteilt. Porque era algo que Jesús les dio, Weil es war etwas, was Jesus ihnen gegeben hatte. una instrucción que Jesús les Es dio. war eine Anweisung, die Jesus ihnen gegeben Pero lo hatte. quiero que entendamos, era mucho más que una instrucción. Aber es war viel mehr als eine Anweisung. Era una herramienta, Es war ein Werkzeug. un arma, Es war eine Waffe. algo Es poderoso war etwas que Starkes, Jesús le dio was Jesus ihnen gab a sus zu seguidores. seinen Nachfolgern. Así que los creyentes en Corinto Also die Glaubenden in Korinth, también celebraban la cena del Señor. sie hatten auch das Abendmahl des Herrn. Quizás podemos ir a ver en 1 Corintios capítulo 11, Vielleicht können wir auch sehen in 1. Korinther Kapitel 11, versículo 29, Vers 29, lo que nos dice su palabra. was uns sein Wort sagt. 1 Corintios 11, 1. Korinther 11, 29. 29. Y la iglesia en Corinto, digamos, la gente, los que se reunían en Corinto, Und die Menschen, die sich in Korinth versammelten, la congregación die Gemeinde dort, die de los que Versammlung, habían puesto su fe en Jesús, von denen, die ihren Glauben in Jesus gesetzt se hatten, reunían sie haben sich versammelt. y partían el pan Und sie haben das Brot miteinander y geteilt. tomaban la cena del Señor. Und sie nahmen das Abendmahl des Herrn. Pero como ellos eran súper carnales, hacían todo mal Aber prácticamente. sie waren so super fleischlich und sie hatten praktisch alles falsch gemacht. Y habían perdido el sentido Und sie hatten den Sinn verloren de lo que Jesús les había dado. von dem, was Jesus ihnen gegeben hatte. Entonces Pablo les dice que está bien que se reúnan Ja, sagte Paulus zu ihnen, es ist gut, dass ihr euch versammelt y que tomen la cena del Señor. und dass ihr das Abendmahl des Herrn nehmt. Pero dice aquí, Aber hier steht, vamos a ver el versículo 28. wir gehen zu dem Vers 28. Dice que cada uno debe examinarse a sí mismo antes de comer el pan y beber de la copa. Dort steht, jeder Mensch soll sich selbst prüfen, bevor er von dem Brot isst und von dem Kelch trinkt. Y el versículo 29, Und Vers 29, porque el que come y bebe sin discernir el cuerpo, come y bebe su propia condena. denn wer unwürdig isst und trinkt, der isst und trinkt sich selbst ein Gericht. Versículo 30. Vers 30. Por eso hay entre ustedes muchos débiles y enfermos e incluso varios han muerto. Deshalb sind unter euch viele Schwache und Kranke und eine beträchtliche Zahl sind entschlafen. Versículo 29. Vers 29. Quedémonos ahí. Was sehen wir hier? Era bueno que todas las iglesias, todas las congregaciones tomaran la cena del Señor. Es war gut, dass alle Gemeinden, alle Versammlungen das Abendmahl des Herrn zu sich genommen hatten. Das war gut. Porque Pablo dice también aquí que cada vez que lo hagamos en memoria de Él. Weil Paulus sagte, jedes Mal, wenn wir es tun, sollen wir es zu seinem Gedächtnis machen. ¿No es interesante? Ist das nicht interessant? Dice que cada uno se prueba a sí mismo, Jeder soll sich selbst prüfen, pero que lo hagamos recordando al Señor. aber wir sollen es tun und dabei an den Herrn gedenken. Y a veces no entendemos esto. Und manchmal verstehen wir das nicht. Hay gente que no toma la cena del Señor porque piensa que a lo mejor ha pecado y tiene miedo de que si ha pecado se enferme y se muera como castigo. Es gibt Menschen, die nehmen das Abendmahl nicht, weil sie denken, sie haben gesündigt und wenn sie das nehmen, da werden sie krank oder sie werden sterben. Pero no era eso Aber es war nicht das, lo que Pablo estaba tratando de decir. was Paulus ihnen sagen wollte. Dice, el que come y bebe sin discernir el cuerpo, Da steht, wer davon isst und trinkt, come y bebe su propia condena. wer davon isst und wer unwürdig isst und trinkt, der trinkt sich selbst ein Gericht. Der isst und trinkt sich selbst ein Gericht.
weil er den Leib des Herrn nicht unterscheidet. ¿Te fijas? A ver, ¿Bemerkst du das? lean este versículo. ¿Qué es lo que le llama la atención aquí? Lest diese Schriftstelle nochmal. Was hat eure Aufmerksamkeit hier gezogen? Was fällt euch ins Auge? Dice, el que come y bebe. Son dos cosas, ¿verdad? Wer isst und trinkt, das sind zwei Dinge. Y después, ¿qué dice? Und was steht hier danach? Sin discernir qué. Wenn man nicht was unterscheidet? El cuerpo. Den Leib. ¿Te fijas que no dice sin discernir el cuerpo y la sangre? Bemerkst du hier, dass nicht hier steht das Leib und das Blut? Quizás alguien me podría por favor pasar una copa. Könnte ich bitte einen Kelch haben? Son dos elementos. Das sind zwei Elemente. El pan, Das Brot, que Jesús dijo, esto es mi cuerpo, wo Jesus sagte, dies ist mein Leib, y la copa, und der Kelch con el fruto de la vid, mit der Frucht der Rebe, que Jesús dijo, esto es en mi sangre, el nuevo pacto en mi wo sangre. Jesus sagte, das ist der neue Bund in meinem Blut. Si vemos en el versículo 24 de 1 Corintios 11, Wenn wir von 1. Korinther 11 den Vers 24 anschauen, Pablo dice que después de que Jesús dio gracias, lo partió y dijo, este pan es mi cuerpo que por ustedes entrego, hagan esto en memoria de mí. da sagte Paulus, dass Jesus dankte und das Brot brach und sprach, nehmt es, das ist mein Leib, der für euch gebrochen wird, dies tut zu meinem Gedächtnis. 25. Vers 25. De la misma manera, después de cenar, tomó la copa y dijo, esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Hagan esto cada vez que beban de ella en memoria de mí. Desgleichen auch den Kelch nach dem Mahl, in dem er sprach, dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut. Dies tut, so oft ihr ihn trinkt, zu meinem Gedächtnis. Versículo 26. Vers 26. Porque cada vez que coman este pan y beban de esta copa, proclaman la muerte del Señor hasta que Él venga. Denn so oft ihr dieses Brot esst und diesen Kelch trinkt, verkündigt ihr den Tod des Herrn, bis er kommt. Ok. Dice más adelante que se examinen, Danach steht weiter vorne, dass jeder sich que prüfen cada soll. uno se examine. Jeder soll sich selbst prüfen. ¿Sí? Ja? Pero antes nos dice que cuando lo hacemos lo tenemos que hacer en memoria de Él. Aber davor steht, dass wenn wir es tun, dann müssen wir es zu seinem Gedächtnis machen. Así que no tenemos que mirarnos a nosotros mismos. Das heißt, wir müssen nicht auf uns selber schauen. Tenemos que mirarlo a Él. Wir müssen auf ihn schauen. ¿Qué está diciendo cuando dice que se examinen si es que disciernen el pan? Was bedeutet das? Prüft es, wenn ihr den Leib nicht unterscheiden könnt. 29 nuevamente. Nochmal Vers 29. El que come Der isst y bebe und trinkt, sin discernir el cuerpo. ohne den Leib zu unterscheiden. Estos son los que, según el versículo que sigue, son débiles, se enferman y mueren. Das sind die das unwürdig machen. Das sind die krank werden, die schwach werden und die sterben. No dice Dort steht nicht, los que tienen pecado die Sünde haben y tomaron la cena. und das Abendmahl zu sich genommen haben. No dice eso. Nein, da steht nicht das. Cuando dice que se examinan, no dice examinen su pecado. Wenn da steht, prüft, jeder soll sich prüfen, da steht nicht, prüft eure Sünde. No. Nein, Hay que examinar man muss prüfen, con qué entendimiento y con qué intención estamos tomando la cena del Señor. mit was für einem Verständnis und mit was für einer Absicht man das Abendmahl zu sich nimmt. Háganlo en memoria de mí. Dies tut zu meinem Y Gedächtnis. Pablo dice, Und Paulus sagt, cada vez que lo tomen, jedes Mal, wenn ihr es esst, anuncian la muerte. jedes Mal, del wenn Señor. ihr es zu euch nehmt, dann kündigt ihr den Tod des Herrn an. Estamos a punto de tomar la cena del Señor. Wir sind kurz davor, das Abendmahl des Herrn zu nehmen. ¿Qué es lo que anunciamos? Was kündigen wir an? Su muerte. Seinen Tod. ¿Para qué fue su muerte? Wofür war sein Tod?
Lo hemos visto hoy. Das haben wir heute gesehen. Su sangre Sein Blut para perdón de pecados für die Vergebung der Sünden y reconciliarnos con Dios. und um uns wieder mit Gott zu versöhnen. Su cuerpo, Sein Leib, sus heridas seine Wunden para sanidad de nuestro cuerpo für Heilung in unserem Körper y del alma. und der Seele. Aleluya. Halleluja. ¿Hay alguien que esté entendiendo esto? Gibt es jemanden, der das versteht? ¿Hay alguien que esté recibiendo esto? Gibt es jemanden, der das empfängt? ¿A alguien que le ayude esto? Gibt es jemanden, dem das hier El hilft? problema de los corintios es que ellos comían y bebían por glotones porque eran bebedores de vino. Das Problem der Korinther war, dass sie Alkoholiker waren und sie wollten einfach essen. Comían, se llenaban las panzas y se embriagaban. Sie haben sich den Bauch vollgeschlagen und haben sich betrunken mit dem Abendmahl. Y Dios lo llama la iglesia en Corinto. Und Gott nennt es die Gemeinde in Korinth. ¡Wow! ¡Oh Señor! Oh Herr, Si la iglesia es así, ¿qué esperanza hay para el mundo? wenn die Gemeinde so ist, was für eine Hoffnung hat dann die Welt? Pero seguían siendo iglesia. Aber sie waren immer noch eine Gemeinde. Seguían siendo los creyentes en Jesucristo por gracia, por medio de la fe. Sie waren immer noch Nachfolger von Jesus Christus durch ihren Glauben, durch Gnade. Pero ¿cuál era el problema? Aber was war das Problem? Se estaban enfermando, Sie wurden krank, se ponían débiles sie wurden schwach y se estaban muriendo. und sie starben. ¿Por qué? Warum? Porque Jesús dio su sangre para vida y su cuerpo para sanidad. Weil Jesus gab sein Blut für Leben und seinen Körper für Heilung. Pero todo lo que recibimos de Dios lo recibimos por fe. Aber alles, was wir von Gott empfangen, das empfangen wir durch Glaube. No es una actividad, Es ist keine Aktivität. es nuestro corazón y nuestro Es ist entendimiento. unser Herz und unser Verständnis. El Señor dice que hagamos todo con el entendimiento y con el espíritu. Der Herr sagt, lass uns das alles mit Verständnis machen und mit Geist. Y hoy quiero que tomemos la cena del Señor con el entendimiento y con el Und espíritu. heute möchte ich, dass wir das Abendmahl des Herrn zu uns nehmen mit der Erkenntnis und mit dem Geist. Y yo creo Und ich glaube, que Jesús entregó su cuerpo dass Jesus seinen Körper gab, para reivindicar lo que el pecado había causado. um wieder gut zu machen, was die Sünde produziert hatte. Para retroceder el proceso que el pecado había traído. Um das zurückzuspulen, was die Sünde so weit gebracht hatte. La debilidad, Die Schwäche, la die enfermedad Krankheit y la muerte. und den Tod. Amén. Amén. Y eso quisiera que hiciéramos hoy. Und ich möchte, dass wir das heute tun. Que tomáramos la cena del Dass wir Señor, das Abendmahl des Herrn nehmen discerniendo. und dass wir dabei ¿Qué unterscheiden. significa Was eso? bedeutet das? Discernir significa separar. Unterscheiden bedeutet trennen. ¿Sí? Ja. Eso significa Was bedeutet das? separar la copa del pan Man trennt den Kelch von dem Brot y recibir la doble bendición de Dios. und man empfängt den doppelten Segen Gottes. Yo creo Ich glaube, que Dios no quiere que sus hijos estén enfermos y se mueran Dass tempranamente. Gott nicht möchte, dass seine Kinder schwach und krank werden und früh sterben. En este tiempo de la pandemia, In dieser Zeit der Pandemie tenemos que entender que Dios ya proveyó la manera de ser sanados y protegidos de contagiarse. da müssen wir glauben, dass Gott schon die Lösung hat, damit wir uns nicht anstecken und krank Amén. werden. Así que voy a pedirles a todos y cada uno que de a uno por uno se vayan poniendo de pie y vayan a tomar la cena del Also Señor. bitte ich jeden von euch einzeln aufzustehen und sich den Kelch zu nehmen und das Brot zu nehmen. Comiencen, tenemos aquí una, Ihr könnt anfangen, wir haben hier einen Tisch und dort einen Tisch. así que simplemente dejen una distancia de 1,5 metros, por favor, entre ustedes, pero por favor pueden empezar a venir aquí Also haltet adelante. bitte Abstand noch zueinander, aber ihr könnt anfangen, nach vorne zu kommen. Y hoy Und la, heute la cena del Señor será diferente. wird das Aleluya. Mahl des Herrn anders sein. En el nombre de In dem Jesús. Namen von Jesus. Hoy Heute queremos más de Dios. möchten wir mehr von Gott. Hoy Heute no nos conformaremos con el conocimiento werden wir tradicional. uns nicht zufrieden geben mit dem traditionellen El Wissen. Señor nos quiere llevar hacia adelante y más Der adelante. Herr möchte uns nach vorne und weiter vorne bringen. El Señor quiere que Der Herr avancemos. möchte, dass wir vorankommen. La manera de avanzar es con conocimiento. Die Art und Weise voranzukommen ist mit Wissen, Conocimiento intelectual si quieres, mit Erkenntnis vom Intellekt, wenn du möchtest, pero mucho más un conocimiento de experiencia. aber vielmehr ein Wissen der Erfahrung.
Y hoy Und heute queremos tomar lo que el Señor nos ha dado. möchten wir nehmen, was der Herr uns gegeben hat. Ahora, si hay alguien aquí que no ha recibido a Jesucristo como Salvador, la cena del Señor no es para ti. Und wenn es jemanden gibt, der Jesus Christus noch nicht als Retter empfangen hat, dann ist das dieses Mal nicht für dich. No comas ni bebas hasta que le hayas entregado tu vida a Jesucristo. Iss nicht und trink nicht, bis du dein Leben Jesus Christus übergeben ¿Me hast. escuchan? Hört ihr mich? Así quiero saber cuántos de ustedes Und ich möchte wissen, wie viele von euch han recibido a Jesucristo como su Señor y haben Salvador. Jesus Christus als euren Herrn A ver, ¿puedo ver Retter sus empfangen? manos? Kann ich eure Hände sehen? Los que no han... ¿Aló? ¿Puedo ver? Kann ich eure Hände sehen? ¿Han recibido? Ihr habt empfangen, ¿Ha recibido a Jesucristo? haben Jesus Christus empfangen als Retter. Amén. Amén. Porque Amén. el cuerpo y la sangre del Señor Denn der Leib und das Blut vom Herrn son para su iglesia, sind für seine Gemeinde, para los creyentes en Él. für die Gläubigen an ihn. El sacrificio hace 2000 años atrás fue para el mundo. Das Opfer vor 2000 Jahren war für die Welt. Así que si hay alguien mirando o escuchando este mensaje, Wenn es jemanden gibt, der zuschaut oder dieser Botschaft anhört, antes de tomar la copa y comer el pan, bevor du vom Kelch und vom Brot nimmst und isst, reconoce que eres pecador dann erkenne an, dass du ein Sünder bist y que necesitas ayuda, und dass du Hilfe brauchst, que no puedes llegar a Dios solo, dass du alleine nicht zu Gott kommen que tus kannst, obras buenas no alcanzan para obtener la salvación. dass deine guten Werke nicht genug sind, um deine Errettung zu bekommen. Arrepiéntete de tus pecados Tu Buße vor deinen Sünden e invita a Jesucristo. und lade Jesus Christus Y ein. quizás lo podemos hacer aquí también, aquellos que no están Und seguros vielleicht können wir es hier auch machen für die, die nicht sicher sind, si son salvos o no. ob sie errettet sind oder nicht. Y digan, Jesucristo, Und sagt, Jesus Christus, gracias por morir por mí en la cruz. danke, dass du für mich am Kreuz gestorben bist. Pongo mi fe en ti. Ich setze meinen Glauben an dich. Recibo tu sangre Ich empfange dein Blut, que me limpia de todo pecado. das mich von jeder Sünde reinwäscht. Ven a mi vida, Jesús. Komm in mein Leben, Jesus. Dame un nuevo comienzo. Gib mir einen neuen Anfang. Dame a tu espíritu Gib mir deinen Geist y una nueva vida. und ein neues Leben. Quiero ser hijo de Ich möchte Dios ein Kind Gottes sein, para siempre. für immer. Gracias Danke. por hacerme justo Dass du mich gerecht gemacht y hast, reconciliarme con dass Dios. du mich mit Gott wieder versöhnt hast. Amén. Amen. Aleluya. Halleluja. Y ahora sí puedes tomar el pan y la copa porque es para el creyente. Und jetzt kannst du vom Brot und vom Kelch nehmen, weil es für den Gläubigen ist. Aleluya. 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 Vamos a orar todavía. Lass uns noch beten. Vamos a orar todavía. Lass uns noch beten. Déjate un momento ahí. Nimm den Moment Zeit. Antes de Bevor- comer, Bevor du isst, necesitamos discernimiento. brauchen wir Unterscheidung. Este es el cuerpo Dies ist der Leib de Jesús von Jesus, que fue partido. der gebrochen wurde. Con dolor y sufrimiento. Mit Schmerz und Leiden. Por ti, Für dich, porque te ama. weil dich liebt. En su cuerpo, In seinem Leib. en este pan, In diesem Brot hay sanidad gibt es Heilung. del cuerpo Vom Körper y del alma. und von der Seele. Aleluya. Halleluja. Gracias. Danke. Gracias, Padre, por proveer este cuerpo. Danke, Vater, dass du für diesen Körper gesorgt Y hast. gracias, Jesús, por entregar tu carne. Und danke, Jesus, dass du dein Fleisch gegeben hast. Y al comer de tu carne, Und beim Essen von deinem Fleisch comemos vida, essen wir Leben, sanidad Heilung y salud. und Gesundheit. De la cabeza a los pies, Von Kopf bis Fuß somos fortalecidos sind wir gestärkt y und rejuvenecidos verjüngert al comer. beim Essen. Toda enfermedad Jede Krankheit desaparece verschwindet de nuestros cuerpos von unseren Körpern y empieza a renovarse und fängt an, sich zu erneuern. en este momento. An diesem Moment En tu herida in deiner Wunde soy sanado, bin ich geheilt. díselo al Señor, Sag es dem Herrn y come. und iss.
Sanidad en la cabeza, Heilung im Kopf, recíbela. empfange es. Sanidad en el pecho, en el corazón, Heilung in der Brust, im Herzen, en los pulmones. in den Lungen, Sanidad en los brazos, Heilung in den Armen, en el torso, en todo el cuerpo. im Oberkörper, im ganzen Körper. Todos los órganos Alle Organe reciben salud. empfangen Gesundheit. Piernas, Beine, salud. Gesundheit. En la herida de Jesús. In der Wunde von Jesus. Miembros, órganos, tejidos Glieder, son hechos nuevos. Organe und Fleisch wird neu gemacht. Lo debilitado se fortalece. Das Geschwächte wird gestärkt. Lo envejecido rejuvenece. Das Gealterte wird verjüngert. Hasta la piel rejuvenecerá. Selbst die Haut wird sich verjüngern. Y todos podrán ver ese proceso que Dios hace. Und alle werden den Prozess sehen können, den Gott tut. Para gloria de su Für nombre. die Ehre von seinem Namen. Recíbelo. Empfange es. En el nombre de Jesús. In dem Namen von Jesus. Aleluya. Halleluja. Gracias por tu preciosa sangre. Danke für dein kostbares Blut, Que habla de gracia y misericordia. das von Gnade und Barmherzigkeit spricht. Nos hace Es justos. macht uns gerecht. Nos convierte en la justicia de Dios en Cristo Jesús. Es macht uns zur Gerechtigkeit Gottes in Jesus Christus. Hay vida en tu sangre, Es gibt Jesús. Leben in deinem Blut, Jesus. Gracias Danke, por entregarte por dass nosotros. du dich für uns gegeben hast. En tu sangre hay protección contra la muerte In deinem Blut gibt es Schutz vor dem Tod y victoria sobre Satanás y sobre todo lo que viene en contra nuestra. und Sieg über Satan und gegen alles, was gegen uns kommt. Victoria en tu sangre. Sieg in deinem Blut. Así la bebemos con fe. Und so trinken wir es mit Glauben. Amén. Amen. En la cruz, do primero vi la luz Kreuz zeigt das Licht. y las manchas de mi alma yo la ven. Fue allí por fe, yo vi a Jesús y siempre feliz con él seré. En la cruz, yo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo la vi. Fue allí por fe, yo vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Jesús, que cada persona pueda experimentar esto. Jesus, dass jede Person das erfahren möge. Vida en la cruz, Leben am Kreuz. perdón en la cruz, Vergebung am Kreuz. luz en la cruz, Licht am Kreuz. felicidad en la cruz Freude am Kreuz. y vida eterna contigo. Ein ewiges Leben mit dir.
Aleluya. Y Halleluja. fortaleza mientras estén en este mundo. Und Kraft, während sie auf dieser Welt sind. Hasta que tú vengas, Bis du kommst, te anunciamos a ti, kündigen wir dich an. te alabamos Wir y preisen te dich bendecimos. und wir segnen dich. Precioso Jesús. Kostbarer Jesus, Te alabamos y bendecimos tu nombre. Levantamos nuestra voz para adorarte a ti, heben unsere Stimmen, um dich Señor. Todos anzubeten. juntos Alle zusammen, levantamos nuestra voz wir heben unsere Stimmen, para amarte a ti, Señor. um dich zu lieben, Jesus. Soy alabaré. Gloria, gloria, gloria a ti, Señor. Te exaltamos, te adoramos, Señor. Oh, háblale al Señor, Sprich zum Herrn, cántale al Señor, sing zum Herrn, agradeciéndole danke ihm. y bendiciendo su nombre. Segne seinen Namen. Jesús, Jesús, Jesús. Jesus, Jesus, Jesus. Jesús, Jesús, Jesús. Jesus, Jesus, Jesus. Te debemos nuestra vida, Wir schulden dir unser Leben. te lo debemos todo a ti. Wir schulden dir alles. Jesús, Jesús, se trata de ti, Jesús. Es geht um dich, Jesus. Solo tú eres el centro, Nur du bist das el Zentrum. principio y el fin, Anfang und Ende. Salvador y Señor, Retter und Herr. siervo y rey, Diener und Hijo König. de Dios, Hijo de hombre. Sohn Gottes, Sohn des Menschen. Jesús, Jesús, Jesus, Jesus. Jesús, Jesus. Jesús, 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 sí, Jesús, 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 amados, amado, amado Jesús, Geliebter amado Jesus. Jesús, amado Geliebter Jesus. Jesús. Geliebter Jesus. Yeah. Oh, Herr. Amado Jesús, amado Jesús, a ti traemos nuestros diezmos y Wir ofrendas bringen dir unsere Zehnten und Opfer con gratitud en nuestro corazón, mit Dankbarkeit in unseren Herzen. honrando tu ofrenda, Und Jesús. wir ehren dein Opfer, Jesus. Te honramos con las nuestras. Wir ehren dich mit unseren. Con fe sabemos Mit Glauben wissen wir, que tú tomarás los diezmos y protegerás el resto. dass du die Zehnten nehmen willst und den Rest beschützen wirst. Tomarás las ofrendas y las multiplicarás como semillas que den mucho fruto. Du wirst die Opfer nehmen und sie vermehren wie Samen, die viele Frucht bringen. Y con alegría, Und mit Freude, con amor, mit Liebe, con actitud de gracias, mit einer Haltung der Dankbarkeit, con gozo, con libertad y con fe, mit Freude, mit Freiheit und mit Glauben te entregamos a ti geben wir dir esta ofrenda dieses Opfer para gloria de tu für nombre die Ehre deines y Namens para bendición económica und zum finanziellen y Segen puertas abiertas und offenen Türen y derramamiento und Ausgießung de bendición von celestial himmlischen Segen sobre cada persona, über jede Person, sus trabajos y sus über empresas. Arbeitsplätze und Unternehmen. La bendición de Der Dios. Segen Gottes. Hay sanidad y prosperidad en tu mesa. Es gibt Heilung und Wohlstand an deinem Tisch. Gracias, Padre. Danke, Vater, En el nombre de Jesús. in dem Namen von Jesus. Amén. Amen. Y amén. Amen. Aleluya.